Kerekende. Aiga nenka yani. Oyo no mocho kora no rwarete. Omomuro oyo no oyo kabere. Nabwata amatemo. Iga bwata abana abarema bari batatu noyo nere twakagete orenge buya nere omire. Omwana omonene niga agokorete eriso. Oyo kabere tari gokwana. Oyo gatatu tari gokwana. Oyo kane tari gokwana. Oyo nere orenge buya twasemereti ng'ere rende nache gokonya enka eye iga. Rende omong'ama akamorangeria achie komwaroreri omoke gwa bahati mbaya omwana oyo akaenda akagwa. Goetera rende moroche oboreme moroche buna enka eye ere. Ekamanya goikera rende chibesa chiarenge ensinini. Omwana oyo oete riguko korwarerigwa chiaerire. Bono twatigeire na amagoka amasa. Bono buna twatigeire na amagoka amasa, omwana oyo no arense taragwena iga aganeiri chibesa chinyinge airwa nyagetari ane nachia koegwa amariogo gose naramboka egati. Bono yaitire omwana onye na omomura atabwati kende iga achandegete kende nonye nyomba nka eyio bakoria. Ase ororo buna bono narora na agachondo bagosabora ka eritoke ng'a baiyeke barie. Bono togachia korigia tokarora gaki ntobwate abaisimiwa baminto abaya bare Getiri. Ntobwate omwesimiwa ntochiareti Masieka oyo na omo-MC oito Chabet aya na omomura. Gaki tokonyere omwana oyo nere omomura omambia ogocha gokonya ekenyoro. Gaki tonya Simba arati aye na esimba. Gaki tokonyere omwana oyo gaki oraire ensa. Totiga gaki tagototiga tebi nonye na omonto omonene korwa igoro gaki batokonya. Onde bwensi orarora amabera gaki akonye enka eye iga. Emechando nere enyomba eye. Abana baye na ebirema oyonde oumire bono nabo bachandegete igo. Omwana oyo bakoangaikire rimo nagenda para egari ekamba komoita ebirengereri. Inche ngoruka Samuel Onyego omwana oyo noyo no orenge mama tinyero omurege tomote igoro ekero narenge rogericho. Bono omwana oyo nasurikire paka bono iga saisi twambire gochenji. Bono nataka monkonye abesimwa Chabet nya Simbarati. Bono etire amatema makongu oyo moniga aumete riso nkamwire nyagitari ya bosongo akagwenikwa. Na indo yonda gachaka eng'enche kabire eywo. Bono nyaise iru paka bono ka saisi. Timbwati na munende yonsi iyi muna nare konkonya ase obogima bwane. Netire amatema makongu saiti. Bono omwana oyo orenge oyo kane nyere omwamate nyere orenge bwa eriso iga omwamate nyere ochete akabeka omote igoro. Bono namotareti gochia bosongo paka Central arenge paka Tenwet paka yaitire paka bono iga saisi. Epiri na karami chibesa echi timbwati kende chibesa chiatumikire chibesa nyinga sana paka nyahereirwe. Bono timbwati na munende yonsi bono epiri abe yarenge 500 nancha monkonye ase obogima bono etire amatema anka munaye. Inche nkorokori neti muntu. Omwana oyo no obunegete. Abunegeto sinde ekoti. Namoire nyagetari namoire ngamoire bosongo ngamoire marani kirase namoire nyagetari. Chibesa chiamborera ngomoire po asake chibesa nyagetari. Omochio oyo mbwate esite ere enkongu. Kuru nagachete omochio oyo abana baumire bonsi bikuru omochio oyo bonsi pi. Kuru omonene kuru omoke baka onere orenge eriso bwa omochio oyo. Ase amariete enguru kwairenekerwa omwana oyo nere mosabati ominto oumiete. Twanyoriga amatemo amange omomura omwana omonene ya okwende eriso oyo kabere tari gokwana oyo gatatu oyo kane nere orenge eriso
lakini bono bahati mbaya umwana akakamwira akaita kuumia akaumia. Bono igo gatuka konye amagongo nabunegete ate musimu chareti simbarati chiresa chingi Tangwenyi aiga story ne kenyoro kyage kora tu nyakora sublocation igogi ward omwana oyo umiete no mocho korone mnamwe igubure beresire no mwama to mwariganeti akamwa aigasi yo kwarori omote epati embe akaru omote goraga kanse akabuneka omogongo nona amagura eteyo igabunegete igwo omwana oyo otemire kumusugurikia iga anaria yasinire none epiri bonega niri kibesiga nirie rinde omwana oyo arorekane ko banga nanyori chinguru kyogo ikarasa no ikarasa gwoka gakire kibesi nyinge injirete yaranyore bese ikyo kakimna bono igatwa kwandira saba isimiwa baito baregeti Chared Masieka omobungo ito Chared Chabet Nyakundi Gaki toigu motokonye tonya toto Simbarati esimba yetu ya Kisii County Gaki enkeye gechandegete muna turano ari bone kende ngari bakoria na kabando kasimikiria nabo bari gana gatokara na nkaiga abo nenchara yoka na intu bono iganchireti turanyore ebesi itore isierinde konyo umwana oyo Gaki tu abasabire oyo oraigwo bari abasamaria abaya Gaki motokonye nkeye torore ngo mwana nere nanyore obugima bwaye gochibosio nabanera arabetaya asi bari muratokonye norende ebese ganirie erinde omwana yanyora bokonyi nenuse million erinde agweni bwe bono nka kendi tikeyo turanyore yinde kemokonye okunga rukugusaba gwitu onde bwensi oragani potokonya gocho mochioyo 07 14 08 55 91 ita eli korgo Samuel Onyeko Iwa ni ona ikira sikinyero gekora tu semo yake wo malani na wai ikasi ya mateye mu mwana wo ange emiaka 12 gochikoika umwa ya mweta nyare kwarori emeteri nde banyore ento bakobeka podwa asige sieke bakaro kakase no kubuneka omogongo abanyene bakire weke kachinyagitari ao baere irupi no chibesa chigani nusu million tibabwati pi na maisabo ni galigiri abarai banyare wesona ni na kobika koboko banyare komoko na komurusia seselo no iga babu igavana Chavet na boy umwe weka umwe lebna bani watu wancho kuya banyare kubatare de banyare kubusyo mwana uyu eselo ikramba uti yetu matire kiari ngani lingo konyunkobe yachi magora yabere